الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Aytmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akken i d-nenna ass n letnayen, nenna-d dakken ɣef wass n yezban ass-a, ad d-nemmeslay ɣef wallalen i yettqerriben amdan ɣer Sidi Ṛebbi. D acu d allalen i teqbaylit? S trumit neɣ s tefransist qqaren-as les moyens. Mebla ccek, bnadem yebɣan ad iqerreb ɣer wayeḍ nniḍen, yeḥwaǧ kra n wallalen neɣ kra n les moyens s wacu ara iqerreb ɣer ɣur-s. I la psychologie, neɣ i tesnimant, llan kra n yimusnawen i ɣ-d-yennan abrid amezwaru s ara tqerreb ɣer ɣur-s d acmumeḥ. Tacmumeḥt, déjà ma s-telseḍ deg wudem-is, neɣ ad s-tefkeḍ labas, déjà d yiwen usurif ɣer ɣur-s, i wakken ad tqerrbeḍ ɣer ɣur-s, i wakken ad tsellmeḍ fell-as, i wakken ad tesɛuḍ d ameddakel neɣ d aḥbib. Ɣef wayagi daɣen i ula ar Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, llan wallalen. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella ad nezwir yes, d win i ɣ-d-yennan d akken ilaq ad t-neɛbed s wudem yebɣa netta. Amek i ɣ-d-yenna ɛebdet-iyi, mačči d fawḍawiyen, yeɛni ur nettini wara ccɣel lmehna. Ad d-nefk yiwen umedya, ma yella Ṛebbi sebḥanu iwjeb-d fell-aɣ xemsa n tẓilla deg wass, nekkni ur nettẓalla wara nnig wakka. Bar ssunan wa rawatib tigad n ibanen. Mi ma yella Ṛebbi sebḥanu yenna-d xemsa, lfara'iḍ seg xemsa. Ma yenna-d ṭṭhur yesɛa rebɛa rrekɛat, seg rebɛa rrekɛat. Akken i yebɣa Ṛebbi ɛezza wa jella. Xas nekkni ad bɣuɣ ad s-iniɣ d lijtihad fi ṭṭaɛa. Xaṭi, lijtihad fi ṭṭaɛa tesɛa aṭas iberdan. Mačči arma nḥerref abrid-nni neɣ allalen-nni i ɣ-d-isken akken Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, i wakken ad t-neɛbed s-is. Ihi, Ṛebbuna ɛezza wa jella iweṣṣef-aɣ-id deg yiwen n lḥadit, yuzzel-d wawal-agi, neɣ yettwameslay-d wawal-agi ɣef yiles n Rasul Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad fell-as tazzla Sidi Ṛebbi d sslam-is. Yeɛni, Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa jella yella wawal yeǧǧa-t-id di Lqur'an, yella wawal iweḥḥa-t-id i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ameɛna ulac-it di Lqur'an. Qqaren-as kra imusnawen, wid iqeddcen i wakken ad sɛeddin deg uɣerbal ameslay n Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i wakken ad ɣ-d-ssiwḍen ayen iṣeḥḥan i nekkni d ili gar ifassen-nneɣ, semman-as lḥadit lqudusi. Lḥadit lqudusi-agi am wakken d Lqur'an. D acu? Ur yesɛi wara ahat allal-nni i s-nettaṭṭaf Lqur'an. Lqur'an yeḥwaǧ luḍu, yeḥwaǧ ṭṭahara, yeḥwaǧ. Mi lḥadit lqudusi xaṭi. Mi ad yeqqim d awal n Ṛebbi. U lḥadit lqudusi-agi, llan kra imusnawen i ɣ-d-yennan yesɛa sin iberdan. Yezmer ad yili di targit, yeɛni ad t-iwali Nnbi di lemnam-is. Yezmer ad yili di lwaḥi daɣen, yusa-d Ǧibril yewwi-yas-t-id, am akken yettwassen ɣef Lqur'an Lkarim. Iqqar-aɣ-id deg wawal-is, i ɣ-d-issaweḍ Abu Hurayra, yerḍu Ṛebbi fell-as. Abu Hurayra-agi, nterǧem-d isem-is yakan, yeɛni nessuqel-d isem-is ussan iɛeddan, nenna-d isem-is n ṣṣeḥ, isem-is Ɛebderreḥman ben Ṣexr. Qqaren-as Ddusi, taswiɛt-nni ttsemmin, ula ar yisem taddart-is. Taddart-is, isem-is Dus. Dus-agi d yiwet n taddart di Lyaman. Wagi d yiwen umusnaw ameqqran min kibar ṣṣaḥaba, yeɛni d win yellan iluzem mliḥ Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yewwi-yaɣ-d fell-as 5374 ḥadit, yeɛni nenna-t-id ussan iɛeddan, iɛawed yemmeslay-d fell-as lɛecc-agi Ccix Luṭfi. Aɣara-ines, qqaren-as Abu Hurayra, isem n nnekwa-ines i s-yettwassen. Ma ad tafeḍ tura, tagi mačči d lbidɛa, am akken yebɣa ad s-semmin kra. Ad nruḥ même ɣer imusnawen-nneɣ akkagi tura, ad tafeḍ yesɛa isem i s-yettwacher akkagi, yemyussan yis deg wannar, mi yesɛa isem-is nniḍen, ad tafeḍ yesɛa sin yismawen. Abu Hurayra-agi, qqaren-d kra yemnuda, yeɛni kra les chercheurs, d akken d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i s-yefkan isem-agi-na, axaṭer yesɛa yiwet n temcict tettlazam-it akkenni, dɣa semman-as fell-as, n bab uqeṣṣer kan akkagi-na gar yimdukal. Wagi, ma yella yessebgen-aɣ-d lḥaǧa, yessebgen-aɣ-d belli Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur yelli wara d lɣaliḍ. Yella d win yettcemmuḥen, yettqeṣṣir, yettaḍsa netta medden. Daymi s-qqaren: ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. Acu akka yiwen n nnbi ileḥḥu leswaq? Ar ɣur-sen c'est bizarre. D teswiɛt-nni, Qqaren-as: "Acu-t nnbi-agi itetten aɣrum? Acu-t nnbi-agi yettqeṣṣiren? Amer d nnbi ur yettqeṣṣir ara." Ad d-rnuɣ ad d-smektiɣ ɣef yiwet n tmacahut tettwaḍra di zzman n Nnbi Ɛisa ɛalayhi ssalam. Sidna Ɛisa, asmi i t-id-iceggeɛ Ṛebbi, iruḥ-d iqqim akka gar akk ugaden iḍaɛen akken i tmetti. Ɛulama Lyahud, neɣ imusnawen n Wudayen, d wid ur yuminen ara yes d nnbi. Qqaren-as: "Amer ukan d nnbi wagi, ad d-iruḥ ad iqqim yid-neɣ nekni, aṣḥab lfexxamat, lacraf, la haute classe. Ur yettɣimi wara d les jeunes-nni, ccɣel d la mafia, neɣ ur sɛin ara d lmeḥqurin, d aklan, ad ten-nsemmi akken, axaṭer taswiɛt-nni aṭas n les catégories yellan di tmetti." Ad d-nuɣal ɣer wawal-agi i ɣ-d-yenna Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall, i d-nesseqdec ass-agi, yenna-d: "إن الله تعالى", wagi yeqqar fell-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yettmeslay-d ɣef Sidi Ṛebbi. Ad d-yeqqar: "إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب." Yeɛni win d-yeffɣen mgal lwali n Allah, win iqerben ɣer Ṛebbi ɛazza wa jall. U nekni, timetti-nneɣ, neɣ amezruy-nneɣ, neɣ tarix-nneɣ, d win yeččuren s awliya Allah. U awliya Allah yefka-yasen Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall snat n tnekkiyin, snat n ṣṣifat di Lqur'an. Yemmeslay fell-asen Ṛebbuna ɛazza wa jall di Lqur'an, yefka-yasen sin wudmawen, ma yella tettwaliḍ ɣer wemdan, ḥṣut winna min awliya Illahi taɛala. Xas qerreb ar ɣur-s, yesɛa lbaraka, yesɛa lxir, yesɛa lɛilm, yesɛa tamusni. Gar ṣṣifat yesɛa d lɛilm, wagi gar ṣṣifat. Mi Ṛebbi subḥanahu yebder-d ɣef liman wa ttaqwa. Ad d-iqqar deg wawal-is: "ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون." Yefka-yasen ṣṣifat liman akked ṣṣifat ttaqwa. U bien sûr, ma yella ad d-nebder liman, yeqqen-d ɣer ɣur-s ttaqwa. Ttaqwa, nezmer ad t-id-nsuqqel ɣer taɛrabt, ad d-nini lwiqaya min ddunub. D lwiqaya, mi ara d-tserbiḍ l'ordonnance, ad k-d-yekteb dinna: "الوقاية خير من العلاج." Ad k-yini d ṣṣeḥ lehlak-agi yesɛa ddwa, mi yelha, mer akken ur tettaḍneḍ ara xir. Tqelɛeḍ-d tuɣmest, teẓẓiḍ-d tayeḍ, mačči am tuɣmest i k-d-ifka Ṛebbi. Tekkseḍ afus-ik, txedmeḍ afus liṣṭinaɛi, mačči am ufus i k-d-ifka Ṛebbi. Donc, d wagi d lmeɛna, nezmer ad ttaqwa d yiwen n lmefhum yewseɛ. Liman, bien sûr, liman b Ṛebbi ɛazza wa jalla, yesɛa ṣṣifat liman-ines. Ida qqareɣ-d deg wawal-is, par exemple, ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as azal Sidi Ṛebbi sslam-is, ma yella tettwalim amdan d win iluzmen imsezdi, neɣ d win izgan yettruḥu ɣer lǧameɛ, فاشهدوا له بالإيمان. إذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد, deg riwaya-agi, فاشهدوا له بالإيمان. U mi ara d-nini يعتاد المسجد, mačči meɛna-s ad yeǧǧ ixeddim-is neɣ ad iruḥ ad yeɛbed lǧameɛ. Am akka yettwassen ɣer kra n waytmaten-nneɣ, deg kra n leǧwameɛ, ad tafeḍ ixeddem ala gedma, ur yettḥewwis ara akk ad yefhem, ass kamel yettɛici zdaxel lǧameɛ. Yesɛa wali Allah, u ma yella ara d-nini wali Allah, werǧin qqimen kan ɣer ttarix. Am akka nefhem s waṭas di teswiɛt-agi deg i nettidir. Nesɛa lawliya-nneɣ ahat akka di tudrin-nneɣ, am akka ad d-nebder yiwen deg-sen, Sidi Wedris. Sidi Wedris, gar ṣṣifat i t-yeǧǧan d wali min awliya Allah, d lɛilm. Ad d-nefk yiwen umedya fell-as, yella yiwen min kibar lɛulama teslit akk ddunit. Qqaren-as Ben Xeldun. Ben Xeldun-agi d amdan yettwassnen mliḥ deg umezruy, d win i d-iketben, yekteb-d ɣef tneslemt, yekteb-d ɣef Imaziɣen, yekteb-d ɣef iɣerfan n leǧnas akk, amek ttidiren, yemmeslay-d ɣef la sociologie, amek i tettidir tmetti, neɣ amek i tettidir talsa. D amdan yellan s lqedr-is, ttqeddisen-t akk ar ass n wussan lɛulama n leǧnas, imusnawen n umaḍal akken ma llan. Wagi, gar lecyux-is d Sidi Wedris-agi, isem-is Sidi Ḥmed Ben Idris. Gar lecyux yesseɣren Ben Xeldun, d Sidi Wedris, ur yettwabdar ara. Ur yettwabdar ara akk tura. Mi Ben Xeldun d win yella d étudiant, d anelmad ɣer Sidi Wedris. Sidi Wedris d amdan yellan d lɛalem deg waṭas n wannaren, deg waṭas n les domaines. Meɛna d tawaɣit, ur nessin ara ttarix-nneɣ, ur nessin ara lejdud-nneɣ, neɣ mbeɛd netteffeɣ-d, des fois, tawaɣit, netteffeɣ-d d iɛdawen i ttarix-nneɣ. Netteqqen-it lǧehl biddin, nettwali ccirk billah, neɣ donc ruḥ hdem. Segrireb. Ma yella teḍra-d kan ccirk billah, ruḥ ad tsegrireb. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi acḥal iseggasen i yeḍra ccirk billah di Lkeɛba Ccrifa. Ma asmi i yefteḥ Mekka, ur yessegrareb ara Lkeɛba. Iruḥ yekkes-d laliha n iɛebden akken bi ɣayri Llahi taɛala, leṣnam. Ma yenfeɛ, ma iḍer. D abiṭun. Iruḥ yekkes-iten-id, izzazdeg, axaṭer-nni Ṛebbi subḥanahu yewḥa-d: طهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. Ad nuɣal ar wali Allah. Wali Allah d amdan, amek i t-id-ɛerrfen imusnawen di ddin, d lɛalim billah, d amusnaw, yessen Ṛebbi. Yessen Ṛebbi, yeɣra awal n Ṛebbi, yeɣra ɣef Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, neɣ iḥella-d lqedr-is, mačči meɛna-s ad t-neɛbed. Ur t-neɛbed ni netta, ni lanbiya ɛalayhim ssalam, ur sen-ṭṭalab taɣawsa, mi ma yella nebder-it-id, nesseḥḍer-it-id i leǧyal i d-iteddun, neɣ le contraire, dagi d tacbaḥt i ttarix-nneɣ. D tacbaḥt i leǧyal d-iteddun, ad zuxxen s ttarix-nsen, belli sɛan yiwen umusnaw am wagi, mačči kan d ddin i yexdem, ḥeṣren-t zdaxel n zzawiya, neɣ d bnadem i d-yefkan akk i talsa, yefka-d akk i l'umma, i l'humanité, yefka-d tafat, yeḍra-d tafat akk i leǧyal. Bien sûr, d acu d tafat-is? D tafat n Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla, d awal n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla i yeɣra, yenfeɛ s-yes taxelqit i merra. Laṣel n lwali d aɛdaw, yeɛni, astaɣfir Llah Ṛebbi, d acu d le contraire n lwali? D aɛdaw. Wali Allah neɣ ɛadu Allah. Llan sin yemdanen di ddunit. Yella wali Allah, yella uɛdaw n Ṛebbi. Nekni wali Allah d win yeččuren d lḥikma, yeččur d leqraya, yeččur d tussna, d bnadem gar l'histoire-nsen neɣ i d-yettebdar fell-asen ttarix, mačči nekni ad d-imeslayen fell-asen, d lfeɛl-nsen i d-iheddren fell-asen, d lxedma-nsen i d-iheddren fell-asen, d wid yezdin tagmat gar medden, d wid yefran timegṛaḍ. Ha, llant leɛdawat gar tudrin-nneɣ, tewweḍ ɣer temgerḍt, fran-tt. Maca ɛeddi kan, iwakken ad truḥ ad tefruḍ tamgerḍt gar snat twaculin neɣ gar snat tudrin. Ihi wid yeẓẓan leqraya, bnan timɛemrin, bnan iwakken ad ẓẓun leqraya d lefhama. Bien sûr, les moyens, allalen yellan i teswiɛt-nni gar ifassen-nsen, ssawḍen tafat-agi i medden akken ma llan. Ttruḥun-d min kulli ḥadabin wa. Ad tt-ixdem deg tqacuct n wedrar, mi talmu tebna ɣef ṣṣeḥ, ad d-ruḥen ar ɣur-s akk deg leǧnas umaḍal i wakken ad ɣren ar ɣur-s, axaṭer d tafat. Yettkemmil-d ihi Sidi Ṛebbi deg wawal-is-agi, d-iqqar: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Nniɣ-t-id aṭas iberdan, ulac deg-s ma ɛawdeɣ-as-in. Nettmeslay deg leǧwameɛ-nneɣ, di teswiɛin icban tigi, nettmeslay-d ɣef ssunan n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D ayen yelhan ad nemmeslay ɣef ssunna-ines, ɣef ccexṣiyya-ines, ad nemmeslay ɣef leqdic-is, iqdec i lmumnin, i leǧyal. Meɛna Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla yebɣa-yaɣ yiwet n temsalt qbel ad nruḥ ɣer tigad-agi. Yenna-yaɣ-id ilaq ad tɛebdem Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla بما افترضه عليكم. Ad nqeṣṣer ussan-agi ɣef yiwet n temsalt, am bnadem ara yeẓẓallen qiyam llel, ad s-iruḥ ṣalat ṣṣubḥ. Ṣalat ṣṣubḥ d lferḍ, qiyam llel d ssunna. Am win ara yeẓẓallen ṣalat lɛid, ad s-truḥ ṣalat lǧumuɛa. Ihi, yelha ad nẓer ṣalat lɛid, min ssunan lmu'akkada, iḥemmel-itt-id Rasulullah, nezmer ad d-nini waǧiba, xaṭer acḥal, berdayen deg useggas. Amek ara k-truḥ berdayen deg useggas ur sen-tesɛiḍ ara acḥal, 4 ssaɛa deg useggas ur tesɛiḍ ara lweqt. Donc, lǧumuɛa, inzel-d fell-as Ṛebbi subḥanahu tasuret s timmad-is. D lferḍ, c'est un devoir, تتحاسب عليه يوم القيامة. Meɛna ssunna, mačči d ayen ara k-iḥaseb fell-as Ṛebbi ɛazza wa jalla. Wagi mačči d asenɣes ara nessenɣes deg wazal n ssunna-nni n Rasulullah, axaṭer d acu d ssunna? هي توضيحات, tefsirat i kitab Allah, i fara'iḍ Allah. Deg ugraw aneggaru yexdem Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, uqbel ad yemmet, xeṭbet lwadaɛ, acu d-yenna? Yenna-d: ǧǧiɣ-awen-d snat n lewṣiyat. تركت فيكم أمرين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا كتاب الله وسنتي. Werǧin izewwer ssunna-ines zdat kitab Allah ɛazza wa jalla. Amma aytmaten-nneɣ yellan deg waṭas imeḍqan, wid ad tafeḍ yettbazi ɣef ssunna, ikeffer wiyaḍ, yerra akk medden d iɛdawen. Netta lfara'iḍ akk i d-iferḍ Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, yebɛed fell-asen. Lfara'iḍ, gar lfara'iḍ, الإحسان إلى الجار. Tagi d ssunna neɣ mačči d ssunna? صلة الأرحام, d ssunna neɣ mačči d ssunna? D lferḍ neɣ mačči d lferḍ? Neɣ ad tt-id-neqqen kan ɣer lhindan, ar tlaba. Ma lsiɣ aqendur aql-i xedmeɣ ssunna, ma yella kkseɣ aqendur aql-i ur xdimeɣ ara ssunna, neɣ ṛebbaɣ ačamar aql-i d ssunna, neɣ kkseɣ aql-i, nextazel-d akk ssunna-nni annect n lebḥer, nextazel-itt-id ɣer snat tlata leḥwayeǧ, yerna nettnaɣ fell-asen. Nxeddem-d medden d iɛdawen ɣef fell-asen. وربنا عز وجل aɣ-d-iqqar: ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي. Yeɛni ulac akk s wacu d-iqerreb ar ɣur-i bnadem, akken i ɣ-d-iqqar Ṛebbi subḥanahu, بشيء, acu iḥemmel Ṛebbi, yettqerrib-d ɣer ɣur-s, annect مما افترضه علينا, ayen d-iwjeb fell-aɣ. Sakin, syin ɣer da, neẓẓul lɛica, s tendub ara nẓall lɛica. Ambeɛd, dagi yal yiwen ad iẓall ccfeɛ d lwetr-ines. Yebɣa ad tt-iẓall dagi, yebɣa ad tt-iẓall deg uxxam, yebɣa ad tt-iẓall deg lxedma-ines, yebɣa ad tt-iẓall deg ubrid. Mi lɛica s tendub. Ma yella terriḍ lɛica mebla lɛudr, tetḥaseb ɛlih. Mi ma yella tettuḍ s yar da teṭṭseḍ ɣef ccfeɛ d lewtr, neɣ ur d-qqar ara, ad aɣ-d-smektiɣ, mačči d asenqes ara nsenqes seg wazal n ssunan-agi, neɣ d-ibder akkagi Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Tigad-agi d acu lmeɛna-nsent? Lmeɛna-nsent, ticki bnadem iqeṣṣer akkagi, s yar da, di lfara'iḍ i s-d-iferḍ Ṛebbi ɛazza wa jalla, ad tent-id-ireqqeɛ s tigi. Asmi ara neqqim yawm lqiyama, par exemple, ad ɣ-d-qqaren imusnawen, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, taɣawsa tamenzut, if ara ɣ-iḥaseb, tamsalt tamenzut, if ara ɣ-d-imeslay Ṛebbuna yawm lqiyama ɣef tẓallit. Taẓallit-agi, ma yella bnadem s yar da yessehha di tẓallit-is, s yar da yestehza, ur iruḥ ara ad iẓall ṣalat lǧamaɛa, c'est un exemple, d amedya. Yestehza, ad d-nini tettɛerraq-as tẓallit-is, yesmeɛriq deg-s, ur yettaǧǧa ara yebli-s tranquille. S wacu ara tent-id-ireqqeɛ lfara'iḍ-nni n ssunna? Muqlet i lɛebd-agi, ma yella d acu yexdem n ssunna, yelha, hakda, hakda. Nniṣab n zzakat, c'est un exemple. Tesɛiḍ 75 melyun, neɣ acḥal i tt-id-qeddren aseggas-agi iɛeddan. 75 melyun, tewǧeb ɛliha ad tezkiḍ ṛṛubeɛ lɛucur. Mi ma terniḍ zzyada d ssunna. Mi ma yella ur tezkiḍ ṛṛubeɛ lɛucur, aql-ak teččiḍ lḥeqq n medden. Fell-as ad d-kemmleɣ fell-as awal-ines, yenna-t-id Ṛebbi, yenna-d fell-as lqasiṭ walmuqsiṭ. Lqasiṭ d win ara yeččen lḥeqq n medden. Yenna-d fell-asen Ṛebbi ɛazza wa jalla: كانوا لجهنم حطبا. Meɛna lmuqsiṭ d win ara yeččen kan azal-is. إن الله يحب المقسطين. Azal-is, yeɛni, ma ddin azal-is, ama deg umɛic, ama deg waman, ama deg ddwa, ama deg trisiti. Akk ayen yessexdam bnadem di ddunit-is. Ma yella nekkini, ttuɣalen-iyi-d waman, d amedya kan ad d-fkeɣ, axaṭer mital ḥay nettidir-it i teswiɛt-nneɣ. Ma yella nekkini ttuɣalen-iyi-d waman 2 tsaɛtin deg wass, nekk ḥwaǧeɣ ad agmeɣ kan ssaɛa, après serrḥeɣ i waman, akramakum Allah, ad bedreɣ ar ubduz neɣ la douche, ḥacakum. Neɣ ad serrḥeɣ, lǧar-iw yerna ad s-xedmeɣ lpumpa, lǧar-iw ur yesɛi walu ula d tiqit ad tt-isew. Atan ččiɣ lḥeqq-is. Ad uɣaleɣ dinna d lqasiṭ. Mi lmuqsiṭ ḥwaǧeɣ 10 litrat n waman, ḥwaǧeɣ 10 litrat n waman. Ur ttbeddireɣ ara 20. Tetteɣ snat txebizin n weɣrum, ur ttaɣeɣ ara 10. Daɣ kan snat. Ma yella uɣeɣ-d 10 txebizin, sebbaɣ-d i la crise, aql-i d lqasiṭ. Ihi, wagi d yiwet n tḥawact kan akka i yebɣa ad tt-id-iniɣ ɣef wayen i d-iqqar Rabbuna ɛazza wa jalla: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Tis snat, iqqar-d: ولا يزال عبدي. Tura ad nekcem deg wawal-nni wis sin i d-yeǧǧa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i xutbat lwadaɛ, كتاب الله, mbeɛd sunnat Rasul Allah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, s lqedr-is, s wazal-is, d liḍaḥat, d tefsirat i wawal n Ṛebbi. Yenna-d: حتى أحبه. Ma yella bnadem yexdem qbel les devoirs-ines, gar-as d Ṛebbi, yerna ssunna-nni, atan ad t-iḥemmel Ṛebbi ɛazza wa jalla, parce que insan mujtahid. Ma yella bnadem Matalan, ixeddem, ad d-nini yiwen di lǧameɛ, yesɛa tawacult ilaq ad iṣerref fell-as, xeddment di lǧameɛ, ixeddem 8 swayeɛ deg wass, neɣ 7 swayeɛ deg wass i la journée. Ixeddem 7 swayeɛ kima yegga lecṛeɛ. Mbeɛd yerra tasaɛet-nni neɣ 2 tsaɛtin-nni fi sabilillah, din atan yekcem deg ssunna. Mi ma yella netta yestehzay di 7 swayeɛ-nni, yettuxellaṣ fell-asent, yerna ur tent-ixeddem ara, winna d asmesxer ay atmaten bi caɛa'irillah. Ɣef wayagi ilaq ad nerr ddehn-nneɣ, wagi mačči f lǧameɛ kan, ɣef temsal n ddunit, axaṭer ddin-nneɣ d win yesɛedlen akk i temsal. Ṛebbuna ɛezza wa jalla d win d-iwejben taɣdemt fi kulli cay. Ad d-iqqar Ṛebbi subḥanahu bac ad ḥemmleɣ umdan-agi, bien sûr, ata ilaq ad ixdem les devoirs-ines qbel. Kadalika, ad yernu ssunan-agi-na, gar-asent ladkar, dikr Allah ɛezza wa jalla, ad iqqar fell-asent, وذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Ad d-yawi lmeɣfira ɣer Sidi Ṛebbi, ad d-yawi lajer meqqer ɣer Sidi Ṛebbi. Yesɛa aṭas n lxir ad d-irbeḥ ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, ma yella d dakirin. U mi ara d-iniɣ dikr, werǧin yeqqim kan deg yiwet n tɣawsa, am akken i ttfehmen aṭas n medden, mačči aṭas n medden, ɛni drus n medden, ad yeǧǧ lwaǧibat-ines, ad yeqqim deg lǧameɛ ass kamel s ttesbiḥ, neɣ ad irkeɛ, ad iseǧǧed, neɣ ad yettdekkir Ṛebbi ɛezza wa jalla, neɣ dikr Allah ɛezza wa jalla, ma yella teqqimeḍ, txeddmeḍ ixeddim-ik kima yegga lecṛeɛ, aql-ak fi dikr Illahi ɛezza wa jalla. Ma yella deg ubrid tḥefḍeḍ snat layat min ayat Illahi ɛezza wa jalla, tḥefḍeḍ-tent, tleḥḥuḍ deg ubrid, tettraǧaɛeḍ-tent sya ɣer da, akkagina weḥd-k, deg wul-ik, mačči arma slan-ak-d medden, aql-ak fi dikr Illah. Ma yella izad-ak zzɛaf, testeɣfreḍ Ṛebbi ɛezza wa jalla, aql-ak fi dikr Illah. Ihi dikr Allah ɛezza wa jalla nezmer ad t-nexdem deg yal tiɣmert n tɣmert n ddunit. Mačči kan alma neqqim daxel lǧameɛ, ad txeddmeḍ ixeddim-ik i wakken ad tṣerfeḍ ɣef twacult-ik neɣ ɣef tarwa-k, u en même temps ad tedker Ṛebbi ɛezza wa jalla. Mačči alma ad teǧǧeḍ arraw-ik i laẓ, ad d-tiniḍ dakir lillahi ɛezza wa jalla. Ihi, ixuṣṣ-aɣ kan ad nefhem timsal amek llant. Nekkni tura nettɛici deg yiwen n lweqt, lfahm lxaṭi i ddin-nneɣ. Nettɛici deg yiwet n teswiɛt anda nxeddem ddin-nneɣ ɛan ṭariq lxeṭṭa. Nnawafil, gar-asent ṣalat lɛid, ṣalat lkusuf u lxusuf, ṣalat lǧanaza, bon, ṣalat lǧanaza min ur tekki wara ar nnawafil, tekki ar lfara'iḍ, illa par exemple listisqa, aṭas n ssunan wa rawatib i yellan, ibra-tent-id Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, i d-yeqqar, ma yella ḥemmleɣ Rabbuna ɛezza wa jall, kuntu samɛahu, ad as-iliɣ d ssmeɛ-ines, ad as-iliɣ d iẓri-ines, wa d-yeqqar ad iliɣ d afus-is, d aḍar-is, yeɛni d bnadem ara yilin Ṛebbi ɛezza wa jall ar tama-s fi kul weqt, yal akud. Ṛebbi subḥanu ɣer tama-s, ama ɣer ifassen-is, yeɛni d bnadem yesɛan lxir ad fsin ifassen-is ɣer lxir, d bnadem yesɛan iḍarren, iḍarren-is ad ruḥen ar lǧameɛ, ad rzun ar igujilen, ad rzun ar igujilen ad xedmen lxir, ar tuǧǧal, ar tudrin akka yenṭerren, am akka, ar imeɣban, netta ara inadin fell-as, mačči d ameɣbun ara d-inadin fell-as. Ihi, ad d-iqqar i taggara, ma yella sa'alani, yeɛni yessuter-as i Ṛebbi ɛezza wa jall ad s-d-ifk mebla cceḥḥa. Wa kadalika ma yella istaɛada, yeɛni yeḍleb ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall ad t-yeɛṣem, ad t-yeɛṣem. Mi ara d-iniɣ lɛiṣma, ur d-qsideɣ ara lɛiṣma n lanbiya. Yeɛni ad t-yeɛṣem akken ur yeɣli wara deg wayen ur yeḥseb ara, ur yeɣli wara di tfextin n cciṭan, ad t-ixzu Ṛebbi. Taḥawact i zemreɣ ad t-fkeɣ, yal zzman, yal amḍiq, yal tiɣmert n tɣemmar n ddunit, nezmer ad d-naf wali min awliya Illahi ɛezza wa jall. U ma yella neffeɣ-as-d mgal, neɣ contre, neɣ neffeɣ-as-d iɛdawen, ḥṣu aql-aɣ neffeɣ-d iɛdawen i Ṛebbi, subḥanahu wa taɛala. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Yeɛni, atan isker Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall ṭṭrad mgal-is. Llant aṭas n lfawaid ur tesmiḥ ara tegnit i wakken ad tent-id-nkemmel. Ma iḥya Ṛebbi s yir ass n letnayen, ncallah, ad tent-id-nkemmel lfawaid wal aḥkam i nezmer ad d-nsukkes deg temsirt-agi n wass-a, deg tḥawact-agi n wass-a. Lmuhim, nessaweḍ-d awal-nneɣ ɣer dagi, nenna-d belli ṣṣifa tesɛa, ibren-tt-id Lqur'an Lkarim, hiya liman wa ttaqwa. Ṣṣifa nniḍen yettwassen fell-as huwa lɛalimu billahi ɛazza wa jalla, wal muwaḍibu ɛala ṭaɛatih. Win yessnen Ṛebbi, yessen awal n Ṛebbi ɛazza wa jalla, ixeddem kadalika i ṭṭaɛa n Ṛebbi ɛazza wa jalla. Ṭṭaɛa n Ṛebbi ɛazza wa jalla werǧin teqqen kan ɣer tẓallit. Ṭṭaɛa n Ṛebbi, liḥsan ila lǧar, liḥsan ila lḥayawan, liḥsan ila lɛaduw. Tigi dagi akk d timsirin i nezmer ad d-nesfayda di tḥawact-agi n wass. Ad nessuter Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-yerzeq lefhama d leqraya, ad ɣ-d-yerzeq Ṛebbi, ncallah, nnur, ad ɣ-d-yerzeq Ṛebbi lbaraka di tezmert-nneɣ, di texriḍt-nneɣ, deg wallaɣen-nneɣ, ad ɣ-yernu Ṛebbi di lefhama, ad ɣ-iɛiwen Ṛebbi ɛazza wa jalla i wakken ad nexdem ddin-nneɣ akken i t-yebɣa Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla, wa ma dalika ɛala Llahi bi ɛaziz. Amin. Walḥamdu lillah.